ću vam pokazati top 5 androidnih igrica dobrih po modu. Prva android igrica je Shadow Fighter 2, znači ovo je moja, po meni, najbolja, ili kako da kažem, nećemo najgore. Tako sam vam krenuo, ovdje sam ću. Ovdje imate Tournament, Lines i Survival. Mislim dok neko stigne, ja sam na Linesu stigao do onog drugog. Na Tournament mislim da volim i na Survival. Tako da nisam nešto dobar. Ovdje imate da kupujete oružja. Ovdje su vam oružje, ovdje su vam ovi ovdje. Ovdje su oružje, da. Tako da ja sad mogu da kupim ovo. Ovo košta 510 i 13 ovih narančastih. Nakon toga ovdje ne znam šta je. Nemam pojma šta je ovo. Show ništa opet. Onda opet show. I ovdje zadnje su podešavanja. Znači tu vam je jezik, ovdje je, nemam pojma, nešto bez Facebooka. Muzika, sound, credits, support, soundtrack i background. Idemo dalje. Ovo je druga igrica je Hill Climb Racing, ne dvojka, obično. To je po meni dobra igrica. Ovdje možete da kreirate svoje auto nakon što skupite 300 gemova, jer vam treba 169 i 15.795 para. Ovdje su podešavanja. Ovo kad igrate u dvojci. Prvo vozimo ovaj Jeep, pa sam ja kupio motocross, Monster, traktor, hippie van, ovo neću kupiti što mi je drug rekao da je glupost. Quad sam kupio, prvo sam ovo kupio pa sam quad kupio, turist bus isto, nemojte da kupujete turistu glupost, zašto ne može da ide uopšte spore previše i race car, sad skupim sad ovaj finger screen, znači, sad mi baš dosta. Inače mi se ovo jako sviđa, ali ovo je zadnji za milion. Čekaj, koliko je? Da, milion. Da, milion. Da, to je... Ovo je rally car. Da, je. To je rally car. Sljedeće je Happy Soccer. Ili, da, Happy Soccer. Tu imate Soccer, Schlitter Battle, Impossible Racing, Block, Wrestle, Tank, Tengiće, Tank Table, Sumotori, Winter Aventura, ali to se instalira i Wings Way, Traffic Rush. Ja ću sad odigrati svaku, idemo prvo na Soccer. Imamo jednog. Evo, goljamo da će biti nazad, ja sam povrlo. Vraćam se nakon kratke pauze. Ok, ove. I dalje je i upravo se vraćate. Znači, vi ne šutirate, vi stisnete onaj šutno i skoče, izvidite pauze. Reklama. Da, mi se pauziraju da radio. Skoči. Evo vidim, kad stisnem, on skoči i šutno. Ja sad ne znam, ja ono skoča, nekad skoči lijevo, nekad desno, nekad gore, nekad dole, nekad pip. Da. Idemo. Ajde, evo ga. 1-1. Da, znači mi je čak.
Sljedeća igrica je Slither Battle, slušali ili kako god. Vi znate to kao je i, znači to je kao i ovaj Slither.io ili io kako god, nemam pojma. Evo vidite, samo se krećete. A to su svi glupi, zato što, evo vidite. Zabiju se. Evo, vidite. I kad bi htjeli da umrete, ne bi uspjeli. Da, to je bila ta igrica. Vidite reklama. Ovo je Impossible Racing. Play. Ovako se krećete, idete vrlo desno, ovako vrlo napadne, znači jako teško da ostaje ranome, teška igrica. Evo sam. Da, novi rekord, izvinite reklama. Ne, to nisam. No. Sad ja ne znam kako. Sljedeće što igramo jeste blok. Znači ova igrica mi se nešto ne sviđa. Oba, izvinite. To nema ništa posebno. To mi se ne sviđa, ali je dobro. Sada se htjela igrati osim tog bloka, Wrestle, idemo na Wrestle sad. Možete igrati. Ajde. Ljubim te čuli. Papa, izvinite reklama. Zašto je izvinite? Inače, izvinite, možda neću izbacivati klipove od četvrtka do nedelje ili ponedjeljka, zato što imam podađenje. Sad sam ja palio. Ajde! Koliko je malo falilo. Ne, udarit ću. Neću. Da. Udarit ću. Kao da gledam da ću udariti. Ali njega... Ne. Ajde još jedan. Ba još dve igrice, jedno nam neće poziti, još treba da skida, možete da skinete da vidite. Ajde koliko ovo traje. Idemo vamo. Tankići. Jedno. Evo vidite, tako. Znači jednog sam dobio. Vidite da tako trepće, ne možete da ga ubijete. Možda ću snimati nešto na kompu, a ja ovdje sedim bukvom za kompom. Inače, zanimljiva igrica, a i poteška je. Tako je bloki. Tako je jedan. Nisam li nešto dobri. I preporučujem mi zato što je ok, evo i. Zato što je offline. Ne treba nam internet za nju.
Mislim da sam ja pobedio. Mislim... ne, drugi su na listi. Meni... Idemo... Tigići, tak table. Jednog. Inače imate se robotima i se bilo. Da, evo ovdje. Jednog. Ajde, prevuci ga, brate. On, brate, zavučao sve naprijed. Ne, brate, gdje sam ja prišao? Tu ne sam prešao, brate, nego... Idemo malo. Sljedeće su motori. Ovo mislim da mora izgleda. Ne mora. Šta radiš to? Brate, si debel. Definitivno ću izgubiti. Aha. Ne. A što mi ne da kamera ne sve stoji drugi, moram ovako da igram. Neću ponovno. Dobri. Da idemo kući. Sljedeće je, ovo neću da pokazam zašto se instalira, Wings Fly. Evo ovdje fiske. Opa. Ajde, ne znam šta ja radi ovdje, tako je. Idemo u kuću. Idemo u kuću. Ovdje u ovu kućicu. Wingfly i Traffic Crash. Ovo je po meni najbolje. Idemo ovdje. Evo, prvo da izmišljavite auto. Mislim da se da izgledamo. To se desi kad sam se udare. I to je, baby.